Raja ni pamoruonnami, Raja i Silitonga. Mauliate ma hupasahat hami tongtong tu Amanta na martua Debata, ala ni denggan ni basana i na tongtong mangalehon hahipason di hita di partingkian on. Amangboru, namboru, dohot ro di sude hamu saluhutna. Dison ro hami marhite ulaon ni anakmuna i naung gabe helanami, borunami naung gabe parumaenmuna manang na gabe edamuna. Diboan hami dison ulos na ganjang sitorop rambu. Marhite pintanami tu Amanta na martua Debata, ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas jala ganjang ma nang angka panggabean dapotonmuna tu joloan ni ari on. Alani i dohononnami ma songon hata ni na matua na mandokkon, asa lomak ma silinjuang, lomak ma so binaboan. Tu dia pe hamuna saluhutna raja ni amangborunami mangalangka, sai tusi ma hamu dapotan angka pansamotan. Asa sahat ma solu sahat ma tinogu tu bontean i Tigaras, tongtong ma i toho di rondang ni bulan. Marhite tangiangnami, sahat ma hamu leleng mangolu, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan, jala tongtong ma diramoti Tuhan. Amang parmusiknami, baen hamu musik na hombar tusi. Iya. Iya. Langsung, langsung. Horas. Iya, horas.